Tam bagai social media unuk jana nangka. Tini social media badatmulok manuk jang mani karon ka apa hai mia hঠাৎ kai video nugrika ani manani bagita Sanjit Devarma o news rok tonor joto nukbai khana ek mas ni ebap ngkha kisa opro ko ani buaije mane biamo khar thanga sang opro sala rok bai thamaro kon saimia obon pore jeng nutungma maya ni pore hanggang kai khosungni mankha ungko maniyo tabu ramde loboniya mankha khos mani thamani pore hanggang kai bori bai chalabani mankha manoni sote hanggang kai o jaga jeng outpost of baijalo thangai jotono mimangsa khai paileka soi songro khaya ko jotono paile mani sate pano borok taisa news of viral khairiu anmani bagita borok no Porsenjit bo andono bono buna phong tongna phong atirok sata mani joto kusu bono mangse hamya sai tongsu hanggang kai boto besra bini hamjang bori kharjang mani se haino nogo mangse kap tongjau kubui kokta obose borok kai tak taisa or jaga salai paijak bisingse taisa ulta palta borok obo haike kok mane bono siljai tong hangga obon bagini manuk jak phaikata kajang nani tik dia tui boro taisa borok siljaka mane ani manai mangse bairo khar thang hin sata asasi mane kaijage jat hanggang kai borok no asuk sari rikamu obo lukurong no cinta khainai di tamriya tongkha borok no rangsang ni yasi tamborika abo jodi bosai hamjai angkari rikamu ha mala rika wakum rika nopolika hamjai borok kiri ri abo lukurong no bisa khainai di ta joto se mathia hoite joto stagri ja usko tu photon roti sanja pai ri nani kok hamjai angkari rikamu tabu borok otike ulta siljai tongo borok no ba already apro tai kuno nglai liya hini si pajago borok khai tang ulta aro tak viral de khai ti tangba abon bagai se okok sanani bagai badota mangsu lukurong ni buskango nukjano musu ya pano ma phaja bongni bagai se ma phayo borok samani bagai se bongni okok no khanawi se ma phayo Sorry. Orang itu hingga borok je saka ekawono 1.5 lakh ni ebab borok ni chin ko sika bungni ekawono 1.5 lakh ni ebab tongo oboto jeng saya borok no saka hingga ekawono 1.5 lakh ni ebab tongman bisingo jeng to sau 3 lakh ni hisab ka hamkai khanyan thaga hingga 3 lakh selayan bahai lainan himale naidi already bo 5 pro account no onogo tuja kre already bo saise 1.5 boson pore khairu buinthani mang dawi butike engnaiba haidiba nainani bejal uthonani bejal hingkai bihi bo sai kok chalaiman bising boro account no khailaika obon pore hangga bihini account man rohoga obon bagini 1.5 lakh ni ebab ni jaka update khaitani bo update khaitani bota hingga obon bising bo to o phayasini onek kisu rohoja obon bising bo to borok je kajang nei wag rimani o wag bo maktham phalka obo bo to 80,000 bo suke phalka hingga orang rok bo hanggang kai bahai ke 3 lakh kai tongnai obon bising te rabat hoite joto kisu kisamisa oborok bo joto no bong thani mangno an bai jeng thani mangno mane borok si joto kisu ta bufa bai simi si tong mo te ke bo kri bo sai bo baire thang tongo khai kajang nani bagini aji tongo hanggang kai joto kisu bong thani no ta hingga obon bagai se borok khai tabuk rang kri hai kri hin sai tong hanggang kai oro tai boro goje an bai jekta bo obo siljaga o jaga wa ani manai se kaje ya baire khar thang hin sau actually obo kubui obo se kajang nani hinai joto no thik thak no do hamjaga ji tuma ba kajang na do obo nangnai no hingga kajang na to phano bini bong na no problem nang rikha bini nana ba bini kaka thai thaka esi chawo obo news rogo unwai khana joto lukurong no hingga oburbo borong no hingkowa mane thailai thanglai bosoro bahai kai mane ba hingga o bosoro bo badeng thangkowa thik ase hingkai to jala borok taisa baire aji na hin thangkowa kajak simali hingkai ba te 1 boson pore phan kajak an bosor son khirogo hine obon pore hingga no te 1 boson pore khan bin dai thiji thangkowa hingga orosi koi bosor thanga lukurong ni hisab khainaila oro se 2-3 bosor thanga hingga obon pore hingga kai o mani pore hingga no bingo bini bibi khar thangwa sodorota ra anggo tei anggo teisa ka thangpu oro khar thangwa hingga borong no ungja khwa ta ani munani bukra songrong no angko okra no sakang kai gana hingga kai dokon kanya kai kapon kai thung nei jeng tong theng ka oro bo bisa ang thangko angkai ego taklai masing phaikeno kanya nei joto no thik thak joto se tei mane chini phaching tui se paina ni sokna ni amon kun na nanglia mala bo rijak no hangkang kai mathia bo ready ingjang hangkang kai mala khai to kani si toni rikhe wakhum rok nopol rok joto no rignai risa hoite joto no ta hangkai ekmatro mathia kai ready khaito khaijak ta hingga obose obo haing thango hangkai to hangkai tabu obo no Porsenjit no angkisa konya musungudu tamni himale
nung bo ani kaisa sinijak no nona ang okong no sana musong o social media nung nai tong hai kaham ka bujidi nung seng nung bai kuno dino hamya o thanglak seng buti borok lukuni borok lukuro bo saimano bazar ni borok hoite ni chini yang area ni hoite nung puitu sa ekai singi ba naji seng ki buyo wala ni borok da abono nona sana musong o nung jehetu hamjagin haka kaham kain tong ni aprubo nona sai ka uka aboni sate bo nung taisa ulta kok sawo aboni bagese seng social media manok sibo Hanya kono musungya tetes pana si ma phachu tamni bagai ni bagai si ma phachu person jite ob bisakani bagai si ma phachu borok pailai jakni bisingse taisa ursai ri wongangai to sengbo badata mulong ma phaikata kok ngaka oborok lukurong no nai nai social media wo ri mani bisingbo borok taisa enggo khaisiga cancel khaisiga engai rina hangkurgai riwo taisa cancel khayo chererok thangma hai tamaba wansungna nang lerina sakang to pailai jak thana si joto oke engjagoba nang taisa oro media no honai nang tang ulta pulta saitong abo no koyo abo hajibyo no mane bukha hamya tawan sugdi bukha hamya hangangkai o sokanga no joto kisu thanglai kamong bukha kahamngnya to no yakar ka khable tei thaisa o jaga tongo jela o je person ji tam sabo ang saisi maya hinsau nung saisi maya hanggai bahake ni phone reketing rok manka nung bahake montang o thang manka nung bahake o breibe kok sai tong manka bo sawo ang batata mulangi si kajang masika o kok sawo Enggak, neng kajak hati kasih kaham kong no kajak di, apa tuh semana kayak norok kene jah tuh hamzah kabak kajak di, apa kuno bezak kere. Hai pernah neng kuwi kong no sakai tong kamu beli, awseng kene no hamzah go, emte go tanah ini sakai itu, apa no kahamung thale kamu beli. Neng kai actually sawo ang sai si maya ini sawo. Enggak sai me yang enggak tuh ni nogo bahaya sok pakai apa. Social media borija, neng bo sawo ini nuk kain sawo, nuk jak mana pore bo kajak go hin sawo, enggak ni no okong no tam no bujina ni ani moto bujina ni kuno kere. Bo jebabe sawo ang saji maya ang sai mangke euti hai engnai sera ya hin sawo bo ang euti engnai sera ya hini bo samane bisingo engkai bo esak se euti sera ya hangkai borok kaham bo borok no hin ang oborok kisa sai mano musung je mane kelai jak mano hawo je ব্যক্তি no nutugui ridiwo o borok si borok kaham nung thi ase nung o burinyo mankha kintu nung ekta phone information ina nangma bele o jaga burini guardian isimi contact number jagya ani manai sonji debro mani contact number ja nung oro boro photo information ni mang kamu nung o jakai tangai call khaya tik seng eset khanya ni bo thangya sana ni bo thangya nung je silchawi kok samano se ang phirona ni bagai bado to mulong ma phayu bai nung dukhota nangdi nini kok baise nung sajago nung tabu matro bazar sodaya phayang mani karon kai nini lasi ma kirimangni nung phayang nai oba ang sababik ang mani na hai mano kintu ani manale nono dom kirik lag bokhana no thanai already bini ticket oke engjak botai tongya phaipinai sara jibon to bor tongnai ba te kicha ajinan bage bo thangpinai kono dino nini uporo attack phana obokhai jeng naragui maya okong no jeng yasagui maya karon hanggangai ani boi jeng ni bo kicha mane hamjang mani kicha kobang obo bobo osigar khaimangla bobo gosima nahar mano je kuno accident ang thangpano oboni daile jeng na haimia ai mane oro je o je chela botak je nahai thamani person jita bo sawo bono buna hinpong tongna hinpong naisom tongpong besara bole nogo mangsi songkhola bazar ni area boro non sengnai di kebo bini buma khang songkhola bazar no nukha as porjonto ek mas angkha phaimani nogo kebo nukha sengnai di ngai sabo ba sajaka bono ba nga bobo kicha toitho khai sai mangkhai ba chata antaje haino buhuk tong hini sama bai tong yable saiman hin sam bai tong yable nga boje samungsang thang bo ani nai mangse jiman dar gangai bobo khai bahai ke cholna ba boto already go khana ngai bo virus thanai joto kichu rang bo mangse joto oti khai talang thang gangai botak taise ajinan bagai bini live no setting khanya bagai bo ma thangpinai bo already bini malik no ticket ni rang rok already khai rohka ngai go khana thanai bo 2 tarik already ticket oke engjak ganga bo khana thanai oboni somonele botai borok no ta paitung abang bor no koina musumuta nong nora ham tongthong hinino to botok yakung romboi khulumboi sengjo to nono sai kawka porsun jinota mane nung no na hasi di jehetu nung hamja gaisi tui haika ba ngai nung no na hasi sini kai kawka goro tangi tai taisa kok asayati kai bo sai tongba ulta awon bagani manuk jakata